الحمد لله الذي جمعنا وإياكم في هذا المعهد المبارك في هذه الساعة المباركة في هذا الشهر المبارك شهر رجب الأصب. Alhamdulillah, Syekh Ahmad Al-Fakir Al-Umari yang ada di hadapan kita semua, beliau memulai nasihat kepada kita semua dengan mengucapkan salam kepada kita semua, dan beliau pun memuji kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah yang luar biasa. Hari ini di pesantren ini Allah mengumpulkan kita semua di waktu yang penuh dengan keberkahan, bahkan di dalam bulan Rajab yang penuh dengan keberkahan ini. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dan beliau pun mengucapkan salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau adalah orang yang paling bertakwa, bahkan imamnya orang-orang yang bertakwa kepada Allah. سمعنا في القصيدة المباركة يقول أن سيدنا محمد بشر ليس كالبشر. Beliau barusan mendengar qasidah yang dibaca oleh munsyid barusan, bahwa sesungguhnya Rasulullah adalah manusia, akan tetapi bukan manusia biasa. Sayyidina Muhammadin nur. Nabi Muhammad adalah sebuah nur. Sayyidina Muhammad afdal khalqillah. Adalah Nabi Muhammad paling afdal dari seluruh ciptaan Allah. Sayyidina Muhammad akram khalqillah ala Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Muhammad adalah paling mulia daripada seluruh kemuliaan-kemuliaan yang Allah ciptakan di permukaan bumi ini. Khalaqallahu nuru nabiyyina Muhammad qabla an yakhluq as-samawati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan nurnya Nabi Muhammad sebelum Allah menciptakan seluruh langit-langitnya dan seluruh bumi-buminya. وجعل الله لكل مسلم جزء من هذا النور. Dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan setiap diri daripada orang-orang muslim adalah salah satu nurnya Nabi Muhammad. فمن حافظ على هذا النور تنور قلبه وعقله. Barang siapa yang menjaga nur yang dititipkan di dalam jiwa kita semua, maka Allah akan menjadikan nur tersebut akan terus memancar dari hati kita dan akal kita. Wa ja'ala Allah al-ilm mustamiddun min nur al-habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menjadikan ilmu-ilmu yang kita pelajari itu adalah salah satu nur yang diambil dari Rasulullah. Wa antum fi hadzal ma'had rawdatul muhibbin, antum fi afdhalil ibadat wa aqrabil ibadat wa a'zamil ibadat ila Allah talabil ilm. Kalian semua harus bersyukur kepada Allah karena kalian ditempatkan oleh Allah di pesantren Raudhatul Muhibbin ini, kata beliau, adalah salah satu cara untuk mendekatkan diri kepada Allah yang sangat luar biasa. Salah satu ibadah dan ketaatan yang luar biasa kepada Allah. Talib al-ilm كما مر معنا في بعض المجالس أن الله يستجيب لهم الدعوات ويسهل الله أرزاقهم الحسية والمعنوية. Orang-orang yang mencari ilmu atau orang-orang seperti kalian yang sedang belajar ilmu agama adalah orang-orang yang Allah kabulkan doa-doa kalian, adalah orang-orang yang Allah permudah rezeki-rezeki kalian. فينبغي لكم يا طلاب العلم أن تجدون وتجتهدون وتسهرون الليالي لكي تحصلون على العلم اللدني من الله سبحانه وتعالى. Wahai para kalian yang saat ini sedang belajar di pesantren ini, kata beliau, hendaklah kalian betul-betul semangat dalam menuntut ilmu, betul-betul mujahadah dalam menuntut ilmu, dan betul-betul bersungguh-sungguh menuntut ilmu, dan usahakan jangan tinggalkan bangun malam untuk selalu berdoa kepada Allah agar Allah berikan kepada kalian semua ilmu ladunni. Al-ilm al-ladunni لا يأتي إلا بالجد والاجتهاد وعدم الكسل والملل. Nah, orang yang hendak dapat ilmu laduni, kata beliau, itu tidak akan bisa kalau orang tersebut orangnya adalah orang yang pemalas, adalah orang yang cepat bosan, orang yang tidak mau bersungguh-sungguh, itu tidak akan bisa mendapatkan ilmu laduni. Orang yang ingin dapat ilmu laduni harus orang yang betul-betul bersungguh-sungguh dan mujahadah. Faqad warada anna man 'alima wa 'amila awrathahu Allahu 'ilmu ma la ya'lam. Dalam sebuah riwayat disebutkan, barang siapa yang mengetahui akan ilmunya, kemudian dia amalkan ilmu tersebut, maka ketahuilah
ambil kabar gembira bahwa sesungguhnya Allah akan memberikan dia ilmu yang tidak dia pelajari. أول طلب العلم ثم العمل بطلب العلم ثم يرزقك الله العلم اللدني إن شاء الله. Jadi kata beliau ada 3 tingkatan. Pertama, kalian harus mencari ilmu, betul-betul mutalaah, betul-betul belajar. Dan yang kedua, kalian amalkan ilmu yang sudah kalian pelajari. Dan yang ketiga, ketika kalian sudah belajar dan mengamalkan ilmu tersebut, Allah akan memberikan kalian rezeki ilmu ladunni, yaitu ilmu yang kalian tidak pelajari akan tetapi kalian bisa. ثم جعل الله سبحانه وتعالى الملائكة في السماوات والحيوانات في الأرض والحشرات والأسماك في البحار تسبح وتستغفر لطالب العلم. Dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan seluruh malaikat-malaikatnya dan seluruh daripada hewan-hewan baik yang ada di bumi ataupun yang ada di hutan kata beliau, kemudian baik ikan-ikan yang ada di laut ataupun di sungai, semuanya tersebut adalah memintakan ampun untuk kalian yang sedang menuntut ilmu ini. مما ينبغي لطالب العلم ألا تفوته التكبيرة الأولى مع الإمام في الصلوات الخمس. Dan kata beliau di antara yang paling penting untuk kita semua yang saat ini sedang mencari ilmunya Allah, ilmunya Nabi Muhammad, untuk jangan sampai ketinggalan takbiratul ihram bersama imam dalam sembahyang 5 waktu. مما ينبغي لطالب علم المحافظة على السنن الراتبة القبلية والبعدية. Dan kita pun harus betul-betul menjaga sunnah rawatib, yaitu qabliyah sebelum sembahyang atau ba'diyah. مما ينبغي لطالب العلم المحافظة على صلاة الضحى وصلاة الوتر. Dan di antaranya lagi kata beliau harus atau wajib bagi para penuntut ilmu menjaga sembahyang duhanya dan menjaga sembahyang witirnya. وصلاة الضحى أقلها 4 ركعات وأكملها 8 ركعات أو 12 ركعة. Minimalnya sembahyang duha itu kata beliau untuk mendapatkan kebaikan dan keberkahan untuk hidupnya adalah mengerjakan minimalnya 4 rakaat atau 8 rakaat dan paling banyak adalah 12 rakaat. ويدخل وقت صلاة الضحى من الإشراق إلى قبل الظهر. Dan masuknya waktu duha itu mulai isyraq sekitar jam 6:30 sampai waktu zuhur. كذلك المحافظة على صلاة الوتر وأكملها 11 ركعة وأوسطها 7 ركعات وأقلها 3 ركعات. Nah, kata beliau kalau sembahyang witir itu minimalnya adalah 3 rakaat dan yang sedangnya adalah 7 rakaat dan kemudian yang paling sempurna adalah 11 rakaat. هذه صلاة الضحى وصلاة الوتر طالب العلم يعتبر أنها واجب أنها فرض من الفروض الذي فرض الله عليه لأنه طالب علم. Kalau kalian sudah merasa kalian adalah orang yang mencari ilmunya Allah, maka tanamkan di hati kalian bahwa sesungguhnya sembahyang duha dan sembahyang witir ini adalah salah satu keparduan yang Allah wajibkan pada kita semua. كذلك ينبغي لطالب العلم أن يكون متأدبا بآداب الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. Dan begitu pula para penuntut ilmu harus memiliki adab yang tinggi, akhlak yang mulia seperti akhlak dan adabnya Nabi Muhammad. من آداب دخول الحمام وخروج الحمام، دخول المسجد، الخروج من المسجد، الدخول إلى الغرفة، الخروج بالغرفة، لابد أن يتعلم هذه الآداب الذي كان يعملها نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Harus beradab ketika hendak masuk WC, keluar WC, masuk masjid, keluar masjid, kemudian masuk rumah, keluar rumah, dan harus belajar daripada adab-adabnya Nabi Muhammad tersebut agar kita bisa mengikuti bagaimana adab dan akhlak Nabi Muhammad dalam melakukan sesuatu. الأدب وأهم من ذلك الأدب مع المشايخ. Dan adab yang paling penting untuk dijaga kata beliau adalah adab kita di hadapan guru-guru kita. تعتبر أن الشيخ هو نائب عن رسول الله. Ketahuilah bahwa sesungguhnya guru itu adalah gantian atau wakil daripada Rasulullah.
من اعتقد ذلك وتأدب مع الشيخ واعتبر أنه نائب عن رسول الله يعطيه الله سر من سر شيخه. Nah, barang siapa yang meyakini dalam hatinya dan kemudian dia beradab dengan gurunya dan dia tanamkan di hatinya bahwa sang guru tersebut adalah gantiannya Rasulullah untuk memberikan ilmu kepada kita, maka ketahuilah orang tersebut akan diberikan Allah rahasia daripada rahasia-rahasia yang ada dalam hati gurunya. وكذلك بالخدمة للمشايخ. Begitu pula untuk betul-betul melayani dengan gurunya atau khidmah pada gurunya. هذه الأخلاق أنا لاحظتها في طلاب أندونيسيا، تعظيمهم للمشايخ، احترامهم للمشايخ، استمدادهم للمشايخ، هذا لاحظتها في طلاب أندونيسيا ما شاء الله بارك الله فيهم. Amin. Kata beliau, aku alhamdulillah melihat di santri-santri Indonesia atau para penuntut di Indonesia yang beliau sudah keliling-keliling kemana-mana untuk dakwah. Alhamdulillah beliau melihat kita semua di Indonesia ini begitu mengagungkan kepada guru kita, sangat memuliakan kepada guru kita, sangat memiliki adab yang tinggi terhadap guru-guru kita. Kata beliau, bersyukur menjadi orang-orang Indonesia yang memiliki adab dan akhlak yang begini mulianya. كما جاء في الحديث عنه صلى الله عليه وسلم يقول تعلموا العلم وتعلموا للعلم السكينة والوقار وتتواضعون ممن تتعلمون منه. Kata beliau, hendaklah kita ini semuanya belajar ilmu agama sejak kecil. Kemudian hendaklah kita itu betul-betul beradab kepada siapapun yang kita belajar dengannya atau beradab kepada guru-guru kita. العلم بحر كما البحر. Ilmu itu seperti lautan. وكل يأخذ على قدر صفاء قلبه يأخذ من هذا البحر. Barang siapa yang mengambil ilmu tersebut berarti seperti dia mengambil air di lautan tersebut. وتعتبر أن الشيخ هو البحر الذي تأخذ منه هذا العلم. Berarti kita yakini semuanya bahwa guru kita adalah lautan yang lautan tersebut kita ambil airnya sedikit untuk kita minum. ويفتح الله عليك فتوح العارفين إن شاء الله. Kalau kita betul-betul meyakini guru kita adalah lautan yang begitu luas ilmunya, maka kita insya Allah akan dibukakan hati kita oleh Allah dan diletakkan ilmu futuh atau ilmu laduni insyaallah. بعد تعظيم الشيخ واحترام الشيخ احترام الطلاب فيما بينهم البين تواضعهم فيما بينهم البين. Kata beliau setelah kita sudah bisa memuliakan guru-guru kita baik muda maupun tua, kemudian hendaknya kita sama-sama memuliakan kepada kawan-kawan kita yang saat ini sedang belajar. Jangan menghina kawan-kawan kita ataupun menyakitinya. تعتبر أن كل طالب هنا في روضة المحبين أنه أخوك من أبيك وأمك. Kata beliau, engkau anggap betul-betul di hatimu siapapun yang kawan engkau yang sedang belajar di pesantren ini adalah saudara engkau seolah-olahnya saudara seibu dan sebapak kalian. وكل واحد منكم يعتقد أن أخوه أو صاحبه أفضل منه وأحسن منه. Dan kalian yakini betul-betul bahwa sesungguhnya kawan yang ada di sekitar kita adalah lebih baik, lebih mulia, lebih afdal, lebih hebat daripada kita. لا يقول أنا أفضل الطلاب كلهم يقبلون يدي أنا عالم هذا من الشيطان. Jangan sampai kata beliau kita merasa diri kita yang paling hebat, yang paling alim, yang paling pintar, sedangkan kawan-kawan kita kada pintar berataan, sehingga buktinya kawan-kawan kita mau mencium tangan kita. Ini adalah kesombongan dari syaitan. فمن تواضع رفعه الله درجات. Barang siapa hatinya bisa diandaknya di bawah atau bersifat tawadhu kepada kawan-kawannya, maka Allah akan meninggikan derajatnya. الإمام الغزالي تسمعون عن الإمام الغزالي سيدنا الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي العالم الكبير. Apakah kalian semua sudah pernah mendengar ceritanya Imam Ghazali yang bernama Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali? Beliau adalah wali besar. ماذا كان يعمل عندما كان يطلب العلم؟ Apakah kalian tahu apa yang beliau pernah lakukan ketika beliau saat menjadi santri? كانوا يستعملون الأحجار في الاستنجاء في إخراج الأوساخ. الاستنجاء يستعملون الأحجار ثم يستعملون الماء.
Kemudian beliau suatu hari ketika hendak masuk ke dalam WC, beliau cari batu-batuan untuk beliau pakai beristinja di dalam WC, yang mana ini adalah sunnah Rasulullah. فكان الإمام الغزالي بعد أن يذهبون الطلاب ينامون يأتي ويغسل الأحجار وينظفها للطلاب ولا يعلمون أنه الإمام الغزالي. Ya Allah. Kata beliau, ketika kakawanan sidin sudah guring di asrama masing-masing, maka Imam Ghazali di tengah malam bangun mencariakan batu gasan kakawanan kena masuk ke WC supaya kau beristinja dengan batu ini. أنتم الحمد لله ما في أحجار كله خلاص. Semua kita alhamdulillah di sidin sini kada perlu pakai batu, cukup pakai banyu sidin mudah. Imam Ghazali membantu kepada kawan sidin. Ini kada ada yang tahunya siapa yang menyiapkan batu di dalam WC, padahal itu adalah Imam Ghazali waktu itu. من رأى نفسه متكبر عندما ينام الطلاب يغسل الحمامات حتى تتوضأ نفسه. Nah, kata beliau, Imam Ghazali ini orangnya sangat tawadhu, sangat merendah jiwanya. Padahal waktu itu adalah orang yang pintar, akan tetapi sidin adalah sangat membantu kepada kakawanan sidin, memudahkan mencarikan batu. Apabila batu tersebut rigat, maka sidin basuhakan batu yang bekas dipakai istinja tadi, kemudian diandak lagi oleh sidin. قال الإمام الشعراني من كانت له حاجة إلى الله فليقسم على الله بحق الغزالي. يقول اللهم بحق الإمام الغزالي إلا ما قضيت حاجتي يقضي الله حاجتك إن شاء الله. Imam Sya'rani sini. Kata Imam Sya'rani, barang siapa di antara kita memiliki hajat, maka kata beliau, mintalah kepada Allah hajat tersebut, akan tetapi bertawasul kepada Imam Ghazali. Seolah-olah dengan ucapan, ya Allah, dengan berkah kemuliaannya Imam Ghazali, ya Allah, maka kabulkan hajat-hajat ulun dan hajat kedua orang tua ulun, ya Allah, maka Allah akan kabulkan hajatnya insyaAllah. نختصر بقصة مختصرة. أحد من الأولياء رأى النبي عليه الصلاة والسلام ورأى سيدنا موسى بن عمران في المنام. Dalam beliau ringkas perkumpulan ini dengan satu cerita, kata beliau. Ada seseorang yang bermimpi Nabi Muhammad dan bermimpi kepada Sayyidina Musa radhiyallahu ta'ala. فقال هذا سيدنا موسى يقول لسيدنا محمد يا محمد أنت تقول أن علماء أمتك كبني إسرائيل أرني واحد منهم. Kemudian Nabi Musa ini berpander lawan Nabi Muhammad. Wahai Nabi Muhammad, aku pernah mendengar ucapanmu bahwa sesungguhnya ulama-ulama engkau itu seperti orang-orang Bani Israel. فقال سيدنا رسول الله أين الإمام الغزالي. Kemudian coba jari Nabi Musa buktikan kalau bujur-bujur ulama engkau itu seperti nabi-nabi Bani Israel. Coba buktikan. Lalu Rasulullah mengiau di dalam mimpi tersebut, mana Imam Ghazali? Maka dipanggillah Imam Ghazali ke hadapan Nabi Muhammad. وإذا بالغزالي موجود رسول الله وسيدنا موسى والإمام الغزالي. Jadi di dalam mimpi itu terlihatlah ada 3 orang, ada Nabi Musa, ada Nabi Muhammad, dan ada Imam Ghazali. فقال سيدنا الإمام سيدنا موسى يا محمد أتأذن لي أن أسأل هذا الغزالي. Kemudian Nabi Musa alaihissalam meminta izin kepada Nabi Muhammad. Wahai Muhammad, aku minta izin kepada engkau, aku ingin bertanya kepada ulamamu ini yang bernama Imam Ghazali. فقال سيدنا موسى للغزالي ما اسمك. Kemudian Nabi Musa bertanya kepada Imam Ghazali, wahai seorang ulamanya Nabi Muhammad, aku ingin bertanya kepadamu, siapa namamu? قال اسمي أبو حامد محمد بن محمد بن محمد Al-Ghazali At-Tusi. Kata Imam Ghazali ketika ditanya namanya oleh Nabi Musa, nama ulun adalah Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. قال سيدنا موسى ما قل أدبك أنا سألتك ما اسمك وقلت كنيتك وأبيك وجدك وجد جدك وبلادك. Jadi Nabi Musa, aku cuma menanya namamu, kenapa ikam jawab nama kunyah ikam, kemudian nama ikam, nama abah ikam jawab juga, nama kai ikam jawab juga, nama kampung ikam jawab juga. Kenapa jadi ikam banyak-banyak menjawab? Aku cuma bertakun ngaran Yusudin. فتبسم الإمام الغزالي وقال يا رسول الله أتأذن لي أن أرد على كلام الله. Ya Rabb. Kemudian Imam Ghazali tersenyum melihat Nabi Muhammad. Lalu jari Imam Ghazali, wahai Nabi Muhammad, apakah pian izinkan kalau ulun menjawab pertanyaan ini? قال سيدنا الغزالي يا موسى أنت قال الله وما تلك بيمينك فقلت هي عصايا وأتوكى عليها ولي فيها مآرب أخرى وهش بها غنمي أنت قليت الأدب على الله تقول عصا وتكفي. Kata beliau,
wahai Nabi Musa. Jadi Imam Ghazali menjawab Nabi Musa, pian ingatlah dahulu ketika Allah bertanya kepada pian, ya Musa, apa yang ada di tanganmu saat itu? Maka padahal di tangan Nabi Musa saat itu ada tongkat. Akan tetapi Nabi Musa menjawab, wahai Allah, di tangan ulun ini ada tongkat, yang tongkat ini ulun bawa untuk berjalan ke sana kemari, bahkan tongkat ini kadang-kadang ulun bawa untuk mengembala kambing dan untuk keperluan-keperluan ulun lainnya. قال سيدنا موسى ما حد كما علماء أمة محمد. Jadi Imam Nabi Musa, hanya Nabi Musa mengakui, ya Allah, tidak ada seorang ulama seperti ulama-ulamanya Nabi Muhammad. وأنتم إن شاء الله عندما تكبرون وتصيروا علماء تصيروا كأنبياء بني إسرائيل. Insya Allah kita semua, kata beliau, kalau sudah jadi ulama seperti ulamanya Nabi Muhammad dan seperti para nabinya Bani Israel, insya Allah. أول تريم ولا حريم؟ أول كاوين ولا علم؟ Nah, Jisidin, pertama Jisidin harus ketarim dulu, hanyar harim. Harim itu ya bini. Jadi Jisidin jangan kawin dulu kecuali ketarim dulu. Maksud ketarim itu ilmu dulu dan ilmu dulu, hanyar kawin Jisidin. يعني زواج ولا علم؟ فين أفضل؟ Kawin lawan menuntut ilmu, nah mana afdal Jisidin? خلاص إذا بلغ 25 يتزوج ثم يكمل العلم إن شاء الله. Aman umurnya 25 tahun ya kawin gin Jisiden, tapi sambil nutut ilmu Jisiden. Hatta yakhruj minhu ulama, sehingga keluar dari anak-anaknya insyaallah jadi ulama. بعضهم يقول أنا لا أتزوج حتى يصير عمري 40 سنة خلاص عجوز ما عاد تستطيع الزواج. Kadang-kadang Jisiden ada juga yang pander, aku kada hendak kawin ya kecuali umurku 40 tahun. Wah, tuhaan Jisiden. فتنوي في الزواج أن الله يخرج من صلبك علماء. Nah, kalau kita semua kawin, bukan pian kena kawin, maka harus diniatkan dalam hati untuk ya Allah ulun kawin ini supaya pian karuniai dari rahim bini ulun para ulama-ulamanya Allah. الإمام الغزالي فتح الله عليه فألف كتاب الإحياء وألف كتاب الأربعين وكتاب منهاج العابدين، لكن أفضل هذه الكتب إحياء علوم الدين. Imam Ghazali luar biasa, Allah bukakan futuhnya sehingga beliau bisa menyusun kitab Ihya Ulumuddin, bisa menyusun kitab Arba'in, bisa menyusun kitab Minhajul Abidin dalam ilmu tasawuf. Semuanya adalah kitab-kitab yang mulia dan luar biasa. Akan tetapi paling afdal kitab-kitabnya Imam Ghazali adalah kitabnya Ihya Ulumuddin. يقول الإمام العيدروس الأكبر سيدنا عبد الله بن أبي بكر العيدروس محبة الإحياء من الإيمان. Kata beliau, diceritakan atau disebutkan oleh Al-Imam Abdullah Al-Idrus Al-Akbar, beliau menyebutkan kalau barang siapa yang cinta dengan kitab Ihya Ulumuddin, ini tanda imannya itu sempurna. ويقول من لم يقرأ الإحياء فليس فيه حياء. Barang siapa yang belum membaca kitab Ihya, maka sesungguhnya inya itu belum hidup di dunia ini. والوهابية يقولون الإمام الغزالي هذا من المشركين ومن المبتدعين. Akan tetapi orang-orang Wahabi, orang-orang yang luar biasa ini tersesatnya, mereka mengatakan adalah kitabnya Ihya Ulumuddin atau Imam Ghazali ini adalah orang-orang yang sesat, orang-orang yang musyrik, kata beliau. حتى يقال الإمام العيدروس لو خرج الأموات من القبور لأوصوا الأحياء بقراءة الإحياء. Disebutkan oleh para ulama, kalau seandainya orang-orang dikubur tuh hidup kembali keluar atau ke permukaan bumi ini, maka aku akan wasiatkan kepada mereka untuk membaca kitab Ihya Ulumuddin. الإمام الغزالي عندما ألف الإحياء كان يدور ونزل عليه الوحي ولا ماذا؟ Bahan pian tahu lah Jusiden, apakah Imam Ghazali itu menyusun kitab Ihya itu dengan guring lalu turun wahyu tersusun langsung kitab Ihya? لا وإنما بطلب العلم والجد والاجتهاد حتى ألف كتاب إحياء علوم الدين. Imam Ghazali itu sungguh-sungguhnya luar biasa, mujahadahnya luar biasa, semangatnya luar biasa dalam mencari ilmu sehingga beliau bisa menyusun kitab yang bernama Ihya Ulumuddin 4 jilid atau 5 jilid. وعندكم ما شاء الله في أندونيسيا الشيخ محمد بن أرشد البنجري، شيخ محمد زيني بن عبد الغني، شيخ محمد قريب بخيت، ما شاء الله هؤلاء بالجد والاجتهاد نالوا العلم.
Kalian semua sudah menyaksikan kemuliaan Syekh Muhammad Arsyad atau Datuk Kalampayan, melihat kemuliaan yang begitu besar yang didapat oleh Abah Guru Sekumpul. Kita melihat kemuliaan yang didapat oleh Guru Bakhit, kata beliau. Maka itu semua tidak mereka dapati kecuali mereka betul-betul sungguh-sungguh dan semangat dalam mencari ilmu. Alhamdulillah, zurna qabl yawmain mashallah Syekh Muhammad Bakhit, zurna qabl yawmain mashallah mutawadhi'. رجل ما شاء الله متواضع ليس من المتكبرين متواضع يضحك معنا يتحدث معنا. Masya Allah, kata beliau, kata beliau 2 hari yang lalu alhamdulillah ada beelang ke wadah Guru Bakhit dan sudah mengetahui bagaimana akhlak Guru Bakhit. Orangnya alim luar biasa, akan tetapi bersifat tawadhu dan rendah hati, tidak ada kesombongan di dalam hatinya, bahkan kami saling ketawa dan saling begayaan di sini. عندما يرى أحد يقول هذا متكبر لكن عندما تجلس معه تشوف الأخلاق النبوية. Kemudian kata beliau, aku pernah mendengar seseorang mengatakan Guru Bakhit itu orangnya sombong, Guru Bakhit itu orangnya tinggi hati, orangnya kada bagus akhlaknya. Akan tetapi setelah aku beelang, aku melihat orangnya tawadhu, orangnya rendah hati, akhlaknya mulia. لكن جعل الله في قلبها الهيبة الناس كلهم يحبون هيبة من الله. Akan tetapi kata beliau, memang Guru Bakhit itu orangnya memiliki haibah, memiliki wibawa yang luar biasa yang keluar dari hati dan ketulusannya. وقد حضرنا بعض المجالس في براباي قبل كورونا هذه المشكلة قبل كورونا كانت المجالس معمورة كثير يحضرون. Kata beliau pernah hadir di majelisnya Guru Bakhit, akan tetapi Guru Bakhit kada tahu bahwa beliau hadir di tengah-tengah masyarakat. Beliau duduk, beliau melihat masyarakat semuanya mencintai kepada Guru Bakhit. Mereka semua datang kepada Guru Bakhit untuk belajar ilmu-ilmunya Guru Bakhit. Kemudian manusia pun banyak, makmur, kata beliau, ramai benar pengajiannya. Allah ibarik fi syekhukum barakatan syamilatan kamilah. Ya Allah, berkahilah ya Allah guru kami semua, yaitu Guru Saubari yang memimpin majelis ini ya Allah. Wa ibarik fi hadzal mahad rawdatul muhibbin waj'al insyaallah rawdah min riyadil jannah insyaallah. Dan ya Allah, berkahilah pesantren Rawdatul Muhibbin ini dan jadikan pesantren ini adalah rawdah min riyadil jannah, taman dari taman-taman surga ya Allah. Wa ibarik fi tullab wa yaftah 'ala tullab futuh al-'arifin. Dan ya Allah, berkahilah para penuntut santri-santri yang sekolah di sini semuanya dan bukakan ilmu futuh kepada mereka semua ya Allah. Inna Allah yukhalliqna wa iyyahum bi akhlaqis salihin. Dan ya Allah, berikan mereka semua dan kami semua ya Allah akhlaknya salihin ya Allah. Allahumma innaka jama'tana fi hadha as-sa'ah wa la na'lam anna sanajtami' wa innama aradna ziyarat al-syekh lakin arad Allah an natakallam fanfa'na ya rabbal alamin. Ya Allah, sesungguhnya ya Allah kami telah Engkau kumpulkan di majelis ini, padahal kami tidak mengetahui bahwa Engkau takdirkan saat ini bisa berkumpul dengan para santri di sini, karena kami niat ya Allah cuman menziarahi atau silaturahim kepada guru, akan tetapi Engkau takdirkan kami duduk di sini untuk berbicara tentang ilmunya Nabi, maka berkahilah kami semua dan pandanglah kami dengan kasih sayang-Mu ya Allah. هذه الساعة الذي جلسنا وإياكم نحن فيها هي مكتوبة قبل أن يخلقنا الله في اللوح المحفوظ أن نجلس هذه الساعة المباركة. Kata beliau, saat-saat kita dudukan ini sebetulnya sudah ditulis di Lauhil Mahfuz sebelum kita dudukan ini, bahwa sesungguhnya hari ini, di jam ini, di bulan ini Allah tetapkan, bahkan Allah tulis untuk kita semua insyaallah akan ketemu dan kita akan insyaallah belajar bersama. Allahumma qbalna waftah alaina waj'alna min al-ulama al-amilin waftah ala Allah futuh al-arifin warzuqna wa iyyahum al-ilm alladhi wal mashrab as-safi al-haniya wa habi ghani. Allahumma aghnina wa iyyahum bil hilm اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافيه وحققنا بالتقوى والاستقامه. امين يا الله. ونعوذ بك موجبات الندامه. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا شهر رمضان عنا على الصيام والقيام وقراءه القران بجودك يا ذا الجلال والاكرام وعلى من ومشايخنا في الدين بسر الفاتحه.